Nā, kia tauhōkai atu tātou i te papa i waitohua ai te Tiriti o Waitangi, kia mātai haere ai tātou i ngā mahi i mahia i runga i te moana, i runga i te whenua, i waenganui i ngā hapori i te rā nei, hei tohu i te rā i whakaaetia ai te noho mai a tauiwi ki konei. Hei tā Edena Smith, wehi kē ana te mātakitaki i ngā waka e hōia mai ana i runga i te wai o te pē o Te Whairangi i te rā nei. E kawe nei i ngā tikanga tuku iho a ngā mātua tīpuna. They carry a lot on their shoulders because they're carrying their tupunas, their whānau, everybody, everyone that's been involved in kaupapa and that's, it's a big thing for these fellas. Koinei te whakatinanatanga o ngā mahi whakangungu i waho, i runga anō hoki i ngā wai o Waitangi. It's up to the kaihautus, they're the ones that train and make sure the salute is to what they expect it to be. The haka alone's another one, doing their haka, mass haka on the beach. It's just the thing that they've been practicing all night last night and early hours this morning, and they've been doing that since they arrived, which was the first. Ehara anake i te mahi mā ngā tāne, engari kua whai wāhi hoki te hunga wāhine. Oh, it's very proud and a very humbling moment. It's always been a part of me, waka. It's been, my grandparents have always been there, so for me to represent my whānau and my iwi and stand on there is a very proud moment. Mō te hunga o tāwāhi kua tae mai ki te kite i ngā mahi Māori i konei, e rongo ana i te ihi, i te wehi. It's nice that it's celebrated like this and like kind of the Maori tradition is celebrated and stuff. I'm really enjoying watching it. It's really cool. Yeah, enjoying how inclusive it is as well as people from all over, all races coming together and just celebrating together. Mai i te takutai ki ngā toa hoko kai, hokomaha anō hoki. E rongo ana te wairua pai, te wairua whakanui i waenga i te tini me te mano kua tae mai ki Waitangi i tēnei tau. Kua āhua rerekē ngā āhuatanga, te kaupapa, me te, me te rangimārie o ngā āhuatanga katoa. Koia tēnei te mea nui ki a au. Generally everyone's just trying to enjoy each other without having any segregation at all, and for once it's peaceful and God bless that, eh. Heoi, e rongo tonu ana ētahi i te pouri o te korenga a te Pirimia tae atu ki te tī marae. Mahue ake te wāhi i hainahi ai te Tiriti o Waitangi, koia wera o aku whakaaro. Tika ana me hoki ia ki te tū. E āhei ana. Ko te tūmanako kia pērā. Engari he nui noa atu te hunga harikoa i Waitangi i te hunga pouri, koirā e rangatira ai te kaupapa o te rā. Irana Smith, Te Karere.